Oh no. Diablos, hijo de perro, ahora sí voy a descuartizarte. Mamagüevo. Esquivo. 149 people exactly. Qué rica cola. ¡Oh, no! Soy Francesco. Esquivo. Estás muerto, viejo. Voy a hacer cagar con tu madre. ¡Mi huevo! Voy a hacer cagar con tu madre de vino en la calle. Esa mamada, pinche viejo baboso. Desinformar a la gente a la verga. Para la próxima. Mamagüevo. Para la próxima verifique su fuente, hijo de su puta madre. No esté desinformando a la gente, pendejo. Ya no estés diciendo esas caladas, por favor. La próxima vez que vuelvas a desinformar a la gente, yo mismo voy a ir a tu casa personalmente a darte un putazo. Qué rica cola. People exactly. Diablos, hijo de perro, ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Te cagaste, ya sé tu dirección, perro. Te voy a romper bien el orto. ¡Puta madre, hoy! ¿Quién puta le dio droga a la llama, concha de su madre? Mire cómo está hablando, idiota de mierda, imbécil de mierda, anormal trastornado, hijo de puta.